وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аявлу дин къардашларым, бугюнгю ваъзабыз, Аллагь буюрса, Фатимат радияллагьу ангьаны гьакъындан ахырынчы дарсларыбыз. Фатимат оьзюню къызардашларындан айрылгъан сонг, гезик-гезик булан гьариси ахыратгъа гетип, ахыры Пайхаммар булан атасы, Аллагьны элчиси, лап да кёп сюеген адамы Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламдан айрылгъан вакътисин эсгерейик. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам авруду ва Айшат агьлюсюню янында эди деп айта. Дагъы аврувну къыйынлыкълары болуп туруп, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа къыйын болгъанын гёрген заманда, Фатимат айтды: «Ва карба аба, не къыйын экен атама», — деп шолай Фатимат айтды. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам жавап берди: «Лайса ала абика карбун баъдал явм». Бугюнден сонг сени атанга дагъы къыйынлыкъ, къайгъы ёкъ деп айтды. Гьей Фатимат. Къысгъача айтгъан заманда, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гечингенде, Фатимат айтды: «Я абата, ажаба раббан даа». Гьей мени атам, оьзю жавап берген, оьзюню Аллагьу Таала чакъыргъан заманда. «Я абата, жаннатул фирдавси маъва». Гьей мени атам, барагъан еринг сени женнетул фирдавсдур. «Я абата, гьей мени атам, ила Жибрила нанъа». Жабраил алайгьиссаламгъа, малайикге къайгъырышабыз сени, гьей мени атам, деп айтды. Гьали тергев алып къарагъыз, бир де Фатимат айтгъан сёзде гюнагь болагъан асси сёз бармы? Бир де яхшылыкъны тюгюл эсе сёйлегенми? Шончакъы кёп сюеген, гиччиден берли атасыны янында тургъан, нечик тавлар йимик Фатимат къатгъан. Гьали бизин къатынлар, аналар о кюйде нечик болуп къала, оьзлени къызлары яда аналары оьлсе, нечик асси сёзлер сёйлеп къоя. Шончакъы бек сюе буса да атасын, атасындан айрылгъанда Аллагьу Таала рази болмайгъан сёзню айтмады. Аллагьу Таала, я Аллагь, бизге де шолай Аллагь рази болагъан сёзлени сёйлемеге, не къыйынлыкъгъа тюшсек де, Аллагь насип этсин, я Аллагь. Пайхаммарны агьлюсю Айшат радияллагьу ангьа айта: «Биз Пайхаммарны къатынлары, — деп айта, — бирче эдик. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам авруйгъан заманда янына барып. Онда Пайхаммар айтды: „Удъу Фатима, мени яныма къызым Фатиманы чакъырыгъыз“, — деп. Пайхаммар оьзюню къызы Фатима булан бек ял бола эди деп айта. Шону гёрюп, шону булан бек сююне эди. Дагъы Фатимат гелди деп айта. Оьзюню юрюйген гьайбатлы кююнде, нече де гелеген кюю, сёйлейген сёзю Пайхаммаргъа ошай эди деп айта Фатиматны. Фатимат гирип гелген заманда къалгъан Пайхаммарны къатынлары Пайхаммардан бираз ариге тайып, Фатимат айрыча Пайхаммаргъа ювукъ болду. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Фатиматны къулагъына шыбышлап астаракъ бир зат айтды. О заман Фатимат йылады. Сонг къайтып ювукъ болду. Къайтып Пайхаммар алайгьиссалату вассалам огъар бирдагъы шыбышлады. Фадагьикат, Фатимат кюледи деп айта. Айшат радияллагьу ангьа айта: «Ажабан, ма раайту лагькан акъраб ила бука мин гьазал явм». Нече де ажайып деп айтды. Шулай кюлкюню мен бир де гёрмегенмен, йылавгъа ювукъ. Янгы йылап турагъан адам арты булан кюлеп, бугюн йимик затны мен гёрмегенмен деп айтды. Фатаажжабат, Айшат тамаша болуп къалды. Не айтды экен огъар Пайхаммар деп о башгъалары да. Ва ахазат такъулу ли Фатима, Фатимагъа айтма башлады: «Не айтды сагъа атанг, не айтды сагъа атанг?» — деп. Къалат, о заман Фатимат айтды: «Валлагьи, ма кунту ли афши сирра Расулиллагь». Аллагьны Пайхаммары айтгъан сиррини, яшыртгъын затны мен арагъа чыгъарагъан тюгюлмен деп айтды. Ону Пайхаммар къулагъына шыбышлагъан. Ону къычырып айтмагъан чы бары да эшитеген кюйде. وبعد أن توفي الحبيب سألتها. Болса да шо Айшат юреги яллай билме сююп, не зат муну йылатды, арты булан кюлетди. Ва Пайхаммар алайгьиссалату вассалам дюньядан гетгенде сорагъан: «Гьей Фатимат, мени сагъа бакъгъан гьакъларым булан тилеймен, магъа хабар бергенинг сюемен. Не айтды сагъа атанг?» — деп айтып. قالت, о заман айтды: «Мени атам биринчилей магъа къулагъыма чибишлеген заманда айтды: يا فاطمة, гьей Фатимат, إن جبريل يدارسني القرآن. Жабрайыл малайик магъа Къуранны гьар йыл бирче охуйбуз деп айтды, Къуранны. Йылда бир керен охуй эдик», — дей. «ولقد دارسني في رمضان. Бу йыл Рамазан айда магъа Жабрайыл алайгьиссалам Къуранны эки керен такрар этди. وإنه قد دنا مني الأجل. Мен шону ёрайман, магъа оьлюм ювукъ болду», — деп айтды. Къарагъыз, мен оьлемен деп айтмады бир башлап. Магъа оьлюм ювукъ болду деди. «وإني ميت», арты булан айта, мен оьлемен, «من مرضي هذا», шу аврувумдан деп артда мекенлетди. Бу гьикмат Пайхаммар алайгьиссалату вассаламныки. Бир оьлю болуп къалса да, уьйге барып атанга, ананга айтамысан, айтма барыв-барыв булан, «Оллагь, оьлюп къалды», — деп. Я бек осал болуп тура деп айтып, шону юрегин бираз йымышатып, «Оллагь, гечинген деп хабар да гелди», — деп, арты булан бираздан айт. Муна Пайхаммар алайгьиссалату вассалам къызына айта: «Оьлюм ювукъ болду деп гёремен магъа», — дей. Арты булан айтды: «Шу оьлюмден мен оьлемен». فبكيت, о заман, فبكيت, шол заман йылады Фатимат. Атасындан гьали айрыла тура, къызардашлары да айрылып, бары да оьзю лап ювукълары гетип, агьлу байтлардан атасы къалгъан эди, гьали о да гетип, янгыз къала тура. ثم قال, экинчилей чакъырып айтды, муну йылайгъанына юреги де авруп: «أما ترضين يا فاطمة؟» Къулагъына шибишлеп айтды: «Гьей Фатимат, сен рази болмаймысан? أن تكوني سيدة نساء العالمين. Аламдагъы, дюнья болсун, ахырат болсун, бары да аламдагъы къатынланы бийи болмагъа рази болмаймысан?» Бу биринчи сююнч. «وأن تكوني أول أهل بيتي لحوقا بي». Сен рази болмаймысан мени агьлу байтларымдан, гьали шу дюньяда къалгъанларындан, Гьасан, Гьусайин бар, дагъы да къызыны яшлары бар. Шолардан лап да башлап мени артым булан гелеген адам болмагъа рази болмаймысан деп айтды. Ай, дюньядан оьлегенин огъар да хабар бере тура, узакъ къалмайсан деп. ففرحت فاطمة, о заман Фатимат сююндю деп айта. Сююнмеклигинден кюлеп йиберди деп айта, сююнюп. Фатиматгъа 29 йыл болагъанда дюньядан гетген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам дюньядан гетип, 6 айдан сонг Фатимат да гечинди. Бу Аллагьны алдына барагъангъа, Пайхаммарны алдына барагъангъа сююне, шат бола. Биз шолай шат боларбызмы экен оьлеген заманда? Аллагьу Таала, я Аллагь, насип этсин бизге, барыбызгъа да Аллагь булан ёлукъмагъа, Пайхаммар булан ёлукъмагъа гьашыкъ бола туруп яшамагъа. Биз дюньяда яшай бусакъ да, умутубуз болмасын. Олар ахыратгъа барма сюймейгенликден. Умутубуз болма ярай дюньяда яшагъан чагъы заман. Я Аллагьны алдына барма гьалда бетим ёкъ. Этген яхшы амалым ёкъ. Дюньягъа ябуша туруп, бираз ахыратгъа яхшы амаллар этип, Пайхаммарны алдына бираз ачыкъ юзюнден бармагъа деп, шолай умут булан къаламсанг дюньяда, ярар, къардашым. Неге? Дюнья ахыратны къазанчы. Мунда чачмасанг, онда болмай. Шо учун юрегинге тут: яшайман дюньяда, ахыратда Аллагьгъа ювукъ болмакъ учун, Пайхаммаргъа ювукъ болмакъ учун. Амма оьлюмден къоркъуп яшамакъ, оьлме сюймей яшамакъ, о бусурманланы адаты тюгюлдюр, о капирлени адатыдыр. من أحب لقاء الله, ким Аллагь булан ёлукъма сюйсе, أحب الله لقاءه, Аллагь ону булан ёлукъма сюер деген. ومن كره لقاء الله, ким Аллагь булан ёлукъма сюймесе, كره الله لقاءه, Аллагь ону булан ёлукъма сюймес деген. Оьлюмню сюймеген адам Аллагь булан ёлукъма сюймейген адам, къардашлар. Ол заман Айшат айтды: «Я Расулаллагь, оьлюмню чи сюймей адамлар, Алайса Аллагь булан ёлукъма сюймейбизми дагъы?» — деген. Ондан о мурат тюгюл, гьей Айшат, деген. Адам оьлеген заманда жан береген аралыкъда Аллагьу Таала огъар барагъан ерин гёрсете, женнетни гёрсете, малайиклер булан сююнч бере. О заман инсан бу дюньядан эсе Аллагьгъа багъып бек гьашыкъ бола. Аллагьу Таалагъа оьзю гьашыкъ болгъан заманда Аллагь да ону булан ёлукъма сюе деген. Амма ким бу дюньяда яман яшагъан буса, оьзю жан базаргъа гелип турагъан заманда, оьзю дюньядан айрылгъынчагъа, Аллагьу Таала огъар барагъан ери жагьаннамны гёрсете, огъар малайиклер къоркъув бере: «Муна сен яшагъан еринг, муна сен барагъан еринг», — деп. Ол заман о адам Аллагь булан ёлукъма сюймей дей, Аллагьу Таала оьзю булан дагъы да бек ёлукъма сюймей. «Ман аша ала шайин мата алайгь». Ким нечик яшаса, шо кюйде оьлер деп айта. О саялы Аллагьу Таала, я Аллагь, бизге насип этсин тавба этип, Аллагь сюеген кюйде амаллар этип, Аллагь булан шо жан базаргъа етишгенде, «Аллагьым, алгъасат мени ёлумну, гьашыкъ болдум сагъа», — деп барагъанлардан болмагъа. Шу Фатимат радияллагьу ангьа сююнгенде йимик, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам оьлюм гелмеклигинден сююнгенде йимик, Аллагь бизге насип этсин, я Аллагь. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам дагъы да гьадислерде бар айтгъан, бир къул деп айтгъан, мигьрабда олтуруп, жумагюн мигьрабдан туруп айтгъан: «Бир къул бар, — деген, — бир адам бар, — деген. — Оьзюгер Аллагьу Таала ихтияр берген. Дюньяны бары да байлыкъларын сени къолунга беремен. Дюньяда сагъа оьмюр де беремен, къыямат гюн болгъунча яшамагъа», — деп. Тек о адам, тек о адам Аллагь булан ёлукъма рази болду деп айта. Аллагь булан ёлукъмакъны сайлады, дюньяны бар байлыгъын да сюймеди, дюньяда узакъ яшама да сюймеди. Ихтияр берген заманда Аллагь булан ёлукъмакъны сюйдю деген. Ол заман Абубакар асгьаба бек йылады деп айта. Асгьабалар тамаша болду дей. Я, Пайхаммар бир адам бар деп, бир адамны гьакъындан хабарлай, бу неге йылай экен деп. Ону токътатма къарады деп айта йылавун. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды дей: «Къоюгъуз мени къурдашымны», — деп айтды дей. «Къоюгъуз мени къурдашымны», — деп айтды дей. Ай, о англатгъан, биргине бир Абубакар асгьаба англагъан, шонда Пайхаммар дюньядан гетме ювукъ болгъанын шо жумада этген насигьатындан. Шо къул Аллагьны булан ёлукъма сайлагъан шо Пайхаммар экенин. Шолай, къардашларым, бизге бу дюньяны сюйме яраймы? Пайхаммар бизге Аллагьу Таала сав дюньяны бары да байлыкъларын бере тура, биревге де берилмеген саллай дюньяны байлыгъы. Бар хазналарын сагъа беремен, узакъ оьмюр де беремен, къыямат гюн болгъунча деген заманда, шо вакътиде де дюньяны сюймеди. Неге тюгюл эсе, о биле Аллагьны янындагъы зат яхшы экенин, артыкъ экенин бу дюньядан эсе. Аллагьу Таала бизге де юрегибизде шо ахыратны герти кюйде яхшы экенин билип, шогъар токъташып, шогъар гёре этеген амалларыбызны Аллагь учун халис кюйде этмеге магъа да ва сизге де Аллагь насип этсин, я Аллагь. Шолай, къардашларым, Фатиматгъа озокъда нечакъы да бек къыйын болду. О саялы йылады, Пайхаммардан сонг яшавну мен нечик янгыз яшайым гьали эндиден сонг деп. Амма Пайхаммарны янына оьзю де гетегенин билген заманда кюлеп шат болду. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гечинген заманда бек йылама да йылап, ону гёмюп гелген Анас асгьабагъа айтды. Гёмюп гелгенлени арасында Анас асгьаба бар. Огъар айтды, оьзюню уьстюнде чанглар да бар. Пайхаммарны басдырагъан заманда айтды: «Я Анас, гьей Анас, ма санаътум, сиз не этип гелгенсиз?» — деп айтды. «Эй, Пайхаммарны алып гетдигиз, не этип гелгенсиз?» Къала: «Дафанна Расулаллагь». Анас асгьаба айтды, радияллагьу ангьу: «Биз Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гёмдюк», — деп айтды. О заман Фатимат айтды: «Атабат анфусукум, я Анас, ан тагьсу тураба ала Расулиллагьи саллаллагьу алайгьи ва саллам?» Нечик сизин напсигиз къабул этди, гьей Анас, топуракъны Пайхаммарны уьстюне тёкмеге деп айтды. Шонча сыйлы болгъан Пайхаммарны уьстюне топуракъ тёкмеге нечик напсигиз къабул этди, гьей Анас? Къала лагьа, о заман Анас айтды огъар: «Валлагьи, Аллагь гьакъ учун, я бинта Расулиллагь, гьей Аллагьны элчисини къызы, ма надри ма санаъна, биз билмейбиз оьзюбюз не этип къойгъаныбызны. Фаваллагьи ма ан вадаънагьу, Аллагь гьакъ учун, шо Пайхаммарны биз къабургъа салгъандокъ, وأهلنا التراب, огъар топуракъны да уьстюне тёкгендик. حتى أنكرنا أنفسنا, биз оьзюбюзню танымайгъан болдукъ деп айта. Я биз этген затгъа оьзюбюз рази болмай, ичибиз къуруду деп айта. Тек болса да Аллагьны ёлу, пайхаммарны ёлун оьзю барда бусурманлагъа юрютген, ону юрютмесе болмай. فأقبلت تمشي, о заман Фатимат эргишилер къайтгъан сонг тербенди атасыны къабуруна багъып, атасыны къабуруна къолларын да салып, ثم مسحت, о къабурдагъы топуракъны алып гёзлерине сюртме де сюртюп, айтма да айтды: ماذا على من شم تربة أحمد؟ Не къалгъан Мугьамматны топурагъын ийислемеге тюшюп турамы деп айта. Ондан къайры Мугьамматны топурагъын ийисин тапгъан сонг, бу дюньяда къайгъылар болмай боламы деп айта, пайхаммар топуракъны тюбюне гирген сонг. صبت علي مصائب لو أنها صبت على الأيام عدنا لياليا. Ким айта, къарагъыз бу сёзлени. Магъа уллу балагьлар гелди. Шу магъа гелген балагьлар гюндюзлеге тёгюле болгъан буса, гюндюзлер къарангы гечеге айланар эди деген. Кимге гелген бу балагьлар, къардашлар? Лап да сыйлы къатынгишиге, дюньядагъы ва ахыратдагъы къатынланы лап да сыйлысына, бийине магъа гелген балагьлар деп айта. Бизге азына балагьлар гелсе, биз динибизден тайып барсакъ, нечик осал бусурманлар болажакъбыз, къардашлар? Биз кимбиз бизге балагь гелме ярамайгъан кюйде? Биз не этгенбиз Аллагьу Таалагъа бизге сынама ярамайгъан кюйде? Аллагьу Таала айта Къуранда, адамлар эсине гелеми, биз Аллагьгъа инандыкъ деп къойсакъ бола женнетлер оьз башына деп. Биз гьар кимни сынайгъан вакъти гележек. Биревню яш вакъти сынай, биревню уллу болгъанда сынай. Аллагьу Таала биревню де сынамай къоймай бу яшавда, къардашлар. Аллагьу Таала, я Аллагь, шо сынавлагъа тюшген заманда сабурлукъ этип, Аллагьдан гелген затгъа рази болагъанлардан болма Аллагь насип этсин, я Аллагь. Къардашлар, шо Пайхаммар алайгьиссалату вассалам дюньядан гетген сонг, Патиматны, деп айта, бирев де иржайып гёрмеди деп айта. Биз билебиз Пайхаммарны суннаты иржаймакъ. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны иржаюву булан тура эди. Тек Патимат дагъы иржайып болмады деп айта, атасы дюньядан гетген сонг. Шо пашманлыкълар къыйын болуп. Къардашлар, бу Патимат гёрген зат 50 йыл болагъан, 60 йыл болагъан къатын тюгюл эди. Шу биз бары да эсгерген затлар, атасына гиччиден берли, оьзю Патимат, оьзюгер 5 йыл болагъандан берли атасыны янындан таймагъан. Пайхаммарны мысгъыллайгъанланы да, инжитегенлени де, шо барысын да, бары затны гёре туруп, 29 йыл болагъан къыз яш. Айып тюгюлмю, къардашлар? 60 йыл, 70 йыл болагъан къатынлар бир гиччи яшлар йимик не сарынны айтып, не гьарам затны да айтып йыласа, шолагъа эс тапма заман болмагъанмы, къардашлар? Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадислерде айта: ким 60 йылгъа чыгъып эс тапмаса, гьакъылы токъташмаса Аллагьны ёлунда, Аллагь огъар узру къоймады деп айта. Эс тапмагъа, шондан сонг да эс тапмайгъан адам бек эрши ишни эте деген затны англата. Муна Фатимат радияллагьу ангьа, 29 йыл болагъан къыз, бизге уьлгюдюр. Иншааллагь, гелеген жума, Аллагь буюрса, оьзю Фатимат дюньядан гетмеклигини гьакъындан, иншааллагь, 6 айдан сонг Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гетип хабарларбыз. Аллагьу Таала, я Аллагь, бизин муратларыбызгъа етишдирсин, я Аллагь. Аллагь учун айтагъан калималарыбыз да, этеген ишлерибиз де болмагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь. Амин, амин, амин. Валгьамдулиллагьи раббил аламин. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب. الله أكبر، الله أكبر. وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين.